Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва Ассаламу алейкум, мехкахой. Добрый день, уважаемые соотечественники. Сегодня мы решили очередной раз обратиться к депутатам Народного собрания Республики Ингушетия. Уважаемые депутаты Народного собрания Республики Ингушетия, вынуждены в очередной раз обратиться к вам в связи с большой угрозой, нависшей над национальной безопасностью ингушского народа. Воспользовавшись тем, что Народное собрание Республики Ингушетия формируется исключительно по партийным спискам, глава Республики Ингушетия Евкуров Юнус-Бек приложил большие усилия к тому, чтобы подобрать таких кандидатов в депутаты, которые будут беспрекословно исполнять любые его указания, даже если они наносят непоправимый вред стратегическим интересам ингушского народа. В связи с тем, что в октябре 2018 года Народным собранием Республики Ингушетия принят антинародный закон об утверждении соглашения об установлении границы с Чеченской Республикой, ряд депутатов добровольно сложили свои полномочия, а некоторые ушли под давлением властей. На смену ушедшим пришли новые депутаты. Мы обращаемся прежде всего к ним, к новым депутатам. Не давайте втянуть в себя антинародные акции мастера интриг и провокаций. Не торопитесь идти на поводу у людей, у которых начисто атрофировано чувство национальной принадлежности. У тех, которые ради своего сытного существования готовы продать национальные интересы своего народа. Думайте, когда принимаете решения, когда голосуете, как они отразятся на судьбе вашего многострадального народа. Не продавайте его. Ему сегодня тяжело, как никогда. Руководство республики, призванное защищать её интересы, сегодня впервые за тысячелетнюю историю Ингушетии открыто и бесцеремонно предаёт её интересы, наносит непоправимый вред нашему обществу, который не смогли бы нанести даже наши враги. Не становитесь рядом с ними, не пополняйте их ряды. Народ непременно осудит и проклянет всех их поимённо. Заверяем вас в том, что мы, члены Совета тейпов ингушского народа, несмотря на все угрозы в наш адрес и на усиливающееся противодействие нашей деятельности, сделаем всё возможное и невозможное для того, чтобы ни один предатель интересов ингушского народа не остался безымянным, так же, как и их прихлебатели. Не за горами время, когда им и их потомкам невозможно будет жить среди своих сородичей. Их именами будут упрекать их тейпы, а не только семьи. Их будут повсеместно презирать, с ними будут стыдиться здороваться. Несколько месяцев назад, отвечая на вопросы журналистов, глава Республики Ингушетия заявил о своей готовности утвердить ныне сложившиеся границы Северной Осетии. На такой поступок может отважиться только человек, у которого нет ничего святого за душой. Он готов отдать соседям колыбель ингушского народа, нашу бесспорную историческую родину. Нам известно, что, выполняя указания Евкурова, чиновники подготовили проект соглашения о границе с Осетией без Пригородного района и Моздокского перешейка, а также проект закона об утверждении этого предательского соглашения. Подписывать такое соглашение и голосовать за него, за принятие такого закона могут только люди, у которых нет ни малейшего чувства любви к своей родине, к своему народу. Мы также знаем, что на вашем рассмотрении находятся законопроекты, внесённые депутатами-патриотами, об утверждении смешанной системы выборов депутатов Народного собрания Республики Ингушетия, о прямых выборах главы республики, о выполнении в полном объёме закона о реабилитации репрессированных народов с восстановлением границ Ингушетии, существовавших на февраль 1944 года. Народ с волнением ждёт, как вы себя поведёте, как поведёт каждый из вас в отдельности. Процесс голосования покажет лицо каждого из вас. Лицо истинного народного депутата, заботящегося об интересах народа, а также лицо предателя, прикрывающегося дешёвой демагогией. Ингушский народ ждёт от вас принятия судьбоносных для Республики Ингушетия законов, Законов, которые будут способствовать укреплению народовластия в Ингушетии, законов, которые наконец-то позволят восстановить преступно нарушенные границы Ингушетии. Дала аьттув боаккхалба шун депутаташ гӀалгӀай къаман эшар хьаде. Къам сатувсаш да шоана цу законашка. Цхьаккха хӀама гӀалгӀай мохк ма боаккхалаш. Совет тейпов ингушского народа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Депутаташ, шуга кхайк со, гӀалгӀай къаманга кхайк. Тахан укх гӀалгӀай паччахьалкхен, ГӀалгӀай республикен хьал Ӏалашде а, цу хьалага тоаде а, укх гӀалгӀай хьал нийсде а даийта латташ, къаман харжа да яхаш нах да шо. Тахан оаш лелабеш болча наькъа е гӀалгӀай къам раьза доацаш хилча, оаш тоадеш ца хилар белгало из хургма йий шоана. Къам раьза хила ма дезий оаш дика хӀама хьадеш латташ хилча. Оаш дика хӀама хьа ца делча, тахан бӀаргагуш да каьхаташа а, белхаша а из хьагойт. Мел нах лийннаб шоана юкъе, оаха дер дикадар да яхаш, дувнаш дувц да оаха яхаш, шоаш даь доацар даьд яхаш, е лаьтташ дукхача юкъе дийхьа лийннараш гуча ма баьннабий цу юкъера нах. Къаман дегазал чуессай, уж нах бахьан долаш цу нахагахь. Дехар ду оаха шуга. Со цаӀ вац шоана дехар дер. Тайповый совет яхаш ягӀаш 90 тайпан нах, а къам да е шуга дӀакхайкар. Цхьацца саг шо мо харжа деце, хӀара тайпано харжа-харжа дале дӀа а вай, цар викал де, Ӏохайше, тха харц дола хӀама харц де, тха бакъдола хӀама бакъде, оаш хьадийхача тхо хьаарадаргда, оаш тхоай цӀагӀа Ӏеяла цӀагӀа Ӏергда, тхона саг ехача а хила, тха саг дӀаволлача а хила, е хьалха лелае аьнна, тхо а харжад наха. Цудухьа тхо шуга дӀакхайк. Хьал Даьла шоай, бусалба нах ма дий вай, Даьла духьа аьлча пхьенаш ма дита дий наха, Даьла шоай, тийша болх ма бе укх къаман. Тахан оаш хьабеш латташ бола болх шоай юхьмараш духьал оттадаь, тийша болх ба шоана хьабеш латташ бар оаш. Тахан оаш дӀалургда яхаш долаш дола лаьтта, кулгаш яздаь, яздаь дац оаха яхаш харцонаш ювцаш, цу наха тхо наӀарга ма хиннадий. ТӀаккха цхьацца бараш дийхьа цу юкъера дӀа а бахаб. Цу дӀабахача хана когаметта хьачубаьхкараш шо, хьал ше вар, цхьацца дай болаш, тайпаш долаш нах ма дий шо. Тайпаш юхьаш ма вутий, тайпаш хала да шоана, да аьлча, шун меца из аьнна, цӀий ваде, ше мича гӀоргва ца ховш, хьо шоана мегаргволаш вола саг. Цудухьа цхьа тайпан ма дой оаш, цул тӀехьа шоай тӀехьен тийша болх ма бой оаш. 100 шерашкахь дӀагӀоргда шоана ер гӀулакх. Из лаьтта-м дӀа хӀама гӀоргдац, Дала мукъалахь, юхадоагӀаргда, хьа а доаккхаргда, вай мехка дахаргда, но шоана тӀа Ӏоэтта долаш дола из тӀадам, из печать дӀаергьяц шоана. Дезалий дезал хилча, хьа даь-да варий, хьа да варий, цига кулгаш яздеш хиннар яхаш, шоай тӀехьен дувца хӀама хьадаьккхад оаш. Даьла, пайхамара духьа дӀадаккха из боккъала. Тахан тӀехьа дацар шоана из. Тахан хьаарадаьнна, Даьла гӀонна тхоай къаман къонгаш хургда ма тхо. Къонахий хила хьожаргда ма тхо. Тхоай къам деза ма деза тхона, укхаза даха дала дезаш ма тхо, аьнна, оаш из болх хьабича, тахан тӀехьа бацар шоана из. Аз дехар ду шуга, Даьла духьа боккъала а, Даьла дага а вехе. Хьал, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа жоп хьатӀалургда ма дий оаш, укх дунен чу наьха шоана йолаш йола дегазало аз дӀайийцай шоана. Эггара аттагӀдар из да шоана. ХалагӀдар фуд? ЦаӀ нийслу, из шийна цох зе даьнна волаш вола саг Даьла гӀонна аз ма дут, дац ер аьнна. А из зе ду оаш шоай тӀехьен, шо доацаш хилча, дунен чу шо даха дуссе наха юкъе Ӏохайшача, из кхоана вайна хьалха а ваьнна, е барт бохабаь лелаш вола саг дӀагӀоргва. Цо ший дар дӀахьоргда, нах оаш дикадарга хьежаш ма багӀий. 32 депутат яхар дукха болх ма бий. Тахан дӀа а этта шо, яхь йолаш, укх къамах дог лазаш дӀа а эттача, из-м воккха саг вацар, хьаллара лом масал дажал укхаза Ӏовена вале, хӀаьта а цунна хӀама духьалургда ма дацар, деррига халкъ шоана тӀехьа хургда ма дарий. Даьла вазлур, доккха гӀалат ма да шун из. ВаллахӀи, дера доккха тӀехьа ма да шоана из. ХӀанз цхьацца бараш цу юкъе да аз дий хьона. Тхьовра хьалхе мохк вӀашагӀболла яхаш болча хана, Народный совет яь, депутаташ баь, 110 эзар, 120 эзар нах дӀа а метте хьалаэтта цу площаде. ХӀанз миллионаш телаш ухаш болаш бола депутаташ бий вай? Цу хана сомдалца дезаш хьалха баьха, къамо из мандат доверия киса а делла хьалбахийтар, закон арадаьккха юхабаьхкар. Тахан баркал йоах царна наха. Цхьацца гӀалат, амма нийсденна хӀама да, гӀалат доацаш цхьаккха саг вац вай. Но в основном из закон хьадаьккха, цӀабаьхка бийша баьхкаб, Дала дукха боахаболба уж. Дала дикаца бекхам болба царна. Царна юкъе Дарсигов Муса вар, тахан цун воӀо леладечох со кхетац цхьаккха оагӀорахьа. Сона хьатӀавена цига Наьсаре дегӀана, ер диск, тха даьх диск да хьона аьнна, сона диск хьаденна, вай цӀагӀа гӀулакх цо хьаденна диск. ХӀанз цига балха вахав из, хӀанз хувца венав. Ай, сомдалца хувцалургволаш хиннав, а хьай да дагавоха. Москве ваха, паччахь дӀа ца хеташ хьалаьца, Москвера паччахь. Аз хьалаьцав хьона ер, хьавале, Бембулат, хьавале, ла, яхаш дин. Из Горбачев дӀа ца хеташ лаьтта волаш вола саг ва-кх тахан, цун воӀ дий хьона. Аз дӀалургда ер лаьтта. А цо-м хала дий хьона, рисковать деш ма баьб из болх. Даьла возаллар эхь ма дар хьона из. Хьо мо, хьо уллув мел бахачарна ма деза доккха эхь. Кхы ялх саг, бархӀ саг ва-кх цига тахан хӀанз хьалха ваьнна, боккъала ма далийта ер лаьтта дӀа яхаш. Лаьтта къаман да, из лаьтта дӀадала бокъо йолаш саг вац, къамо хьалха даьнна референдум яь деза тхона из аьнна ца вале. Тахан из деза ца але йиш йоацаш, вай дар хьада йиш йоацаш ма лелий вай, Пригородный район дӀалаьца ма латтий. Тхьовра доклад яьчо председатело хьа ма дийшадий шоана, эхь да шоана, хӀанз оаш лелабу болх лелабар. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. ХӀанз оаш шоаш тайпара сискал ца яь, ара а ваьнна, бел бийна ца йолаш, кулгашца лаьтта охка а охкаш, кулгашца дӀа а дувш, хьадоаккхаш ялат даа майдан дар саго. Хьарам ма да шоана из оаш ца дехаш. ВаллахӀи, дера тӀехье беркате хургьяц шун. Цу балхаца харцонца оаш наьха дог дохадеш ца дихьача хӀамах беркате хургьяц шун тӀехье. Ал, вай фу а дувце, е къамаьл лоархӀ дувца яхаш, цига наӀарга а ухийташ, тохарг хьажа царна, дӀахоадае цар газ, дӀахоадае цар свет яхаш, главайна эхь дац из нах Ӏочуахийтар. Шоана дӀахайта яхаш шо депутаташ доландаь. Уж гӀандаш депутатский гӀанд къонахчун гӀанд да. Къонахчун гӀанд хӀанз да из? Ший къаманна дог лазаш, цу къаман хӀама хьалдаккха, из хьалде кхетаде волча къонахчун гӀанд да из. Из гӀанд нагахь шийна ца лоалой, дита-дита чуваха веза саг. Лоалой, леладеш къонахчо мо дӀаваха веза, валлахӀи, дера истореш дӀачуваха муз къонах волаш нах, Дала гешт долда цох, венначул тӀехьагӀа вахача хана хьалваккха из къонах ва из яхаш дӀаухаргда шо. ХӀанз оаш леладеш болх яхий оаш? ВаллахӀи, дера шуца Ӏохар эхь долаш болх ма ба хӀанз оаш лелабер. Ма лелабе, Даьла ма шоай ма лелабе из. Хьал дехар ду оаха шуга. Дехар ду оаха шуга. Ма лелабе. Вай къам лораде, вай лаьтташ лораде. Из цхьа саг, ши саг, 10 саг, из хӀама даа гӀерташ, цу юкъе чулелхаш бола къуй хьагучабаьхе, из къам шоана тӀехьа хургда шоана тӀаккха. Мегавар Ӏохоаваь. Цига вай болх дӀахьоргба вай, эхь хета ца вай, эгӀа-магӀа багӀаш болча наха дий хьона керастачар, бусалба ба яхачар, шо шоай хӀама лора ма дой, вай хӀана лорадац из? Ай, пример хьаэца шоашта. ДегӀан гаьна даха деза шун цига хӀирашка хьалхашка. Вай лаьтташ хьалургдац яхаш, Москве да тӀа а тайна багӀаш нах ба-кх. Вай даггара дӀадала гӀерташ дохк, мехка лам бохк, хьалар-бар бохк, даьтта гӀе йохк. ЦӀен чӀоагӀа йохк, шеяр дӀайохкаргья вай аьнна. Фу де воалл хой шоана, цига хьалваха цун лаьтта цига иштта да, Ӏохайна ваьлча ваьннав из, цох шийна доагӀа дивидендаш да. Шо мишта даха дохк? Шун дезал мишта ваха дохк? Тхо мишта даха дохк? Тха хьакъ де, а дӀахо хила дохкий шо дохк? Даьла возаллар хьарам ма да шоана из. Хьарам да шоана из, дусаргдац из. ТӀаккха цох ши зе доал шоана, кхоалагӀа доал шоана, Даьла бехка кӀал хургда шо, къематдийнахьа таха деза да шоана из, наьха хьакъ дӀатаха деза да шоана. Из дар са шуга ала, боккъала фу а дале, Даьла пайхамар да шо. ЦӀаькха а ийна йий, шоай цӀагӀа чу а вой, шоай дезал бӀарахьаже, шоай тайпан бӀарахьаже. Оаш леладеш дола хӀама харц долга хай, боккъала нийсача наькъа довла шоашта. Дала нийсача наькъа доахалда шо а, тхо а, бусалба мел вар а, къахетаме волча Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший бехк боаккха болаш болча хӀамах дунен чухь лорадолда. Даьла раьза хилва шоана. Баркал шоана. Баркал, баркал. Ер са къамаьл вай мехкахошка, тахан парламенте баха вай депутаташка хургда са къамаьл. Со Мухьаммад ва Пхьагорнаькъан. Сараждин воӀ ва со, вовзачарна вовзаш хургва со, ца вовзаш нагахь саг вац. Со ца вовзе, са да вовз тахан укх мехка. ГӀазкхий Ӏаьдалах аьлча, миссия оал цох, гӀалгӀай Ӏаьдалах аьлча, бусалба Ӏаьдалах аьлча, Дала саг хьакхоллача хана, дунен чу из воаллача хана, цох оал из миссия, цхьа миссия йолаш хьава ма везий из саг. Ше яьккха ха, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа со вале, шо дале, дерригаш Далла духьал отта дезаш ма дий вай. Делахь фу даь вера хьо? Аз Дала хоза хӀама кхелла варий хьо со, иштта ма дарий, иштта ма дарий аьнна, хоаттаргда ма дий вайга массанега а. Е хӀама дар аз, бусалба наха е хӀама дар аз, сай къаман е хӀама дар аз, аьнна, хатта отташ массанега а кхоачаргдолаш ди ма дий из. Тахан дунен чу ше ваьлча, дунен рузкъан тӀехьа а ваьнна, ший йига бахьан, ший сина паргӀато бахьан, Даьллахь, е сона тӀехьа латтар са халкъ да-кх, са къам да-кх, дукха бала лайна къам да-кх ер, дукха Ӏазап лайна къам да-кх ер, дукха са дай дӀабахаб-кх, е бала керча болаш, бакъдунен чу дӀабахаб-кх, тахан сога кхаьчача, сенна кхест цо сел ираз дайна аьнна, оаш уйла ер дехар аз. 32 саг мара вац шо. Цхьан саго тахан бӀаргаш хьагуш, эцар ахчах ийцав, ца эцар машен енна ийцав, сардамаш доахачарех вац со, Везан Даьла, сен духьа еннай хьо сона е машен аьнна, цу тӀа Ӏодахийна, малагӀа, за какие заслуги, са къаман фу даьдар хьогӀ аз, фу пайда баьбар хьогӀ аз? МалагӀа кулг яздаь, са къаман аьттув болча метте е машен еннай сона, е ахча деннад сона? О Питере денз хьа къаман духьал латташ, къамаьл дарах ахча хьаэцараш ба, машенаш ийяраш ба. Цу наха а да аз ала меге, ца меге, иштта оаш ийца машен ираз долаш гӀоза ма лелавелва оаш. Дала гӀоза ма лелавелва оаш. Оаш шоаш цу хӀаман хьаийца рузкъа дунен чу, къематден чу балийна долда шоана из. Балийна. ХӀана аьлча балийна хургда шоана. Тахан къаьстта дийша нах ба оал, кхыдар оал, царца лерхӀам бе беза оал. ВаллахӀи, биллахӀи, са цӀагӀа миссел дукха дийшача наха лерхӀам баь, нагахь цӀа хургда ма дац гӀалгӀай цӀагӀа. 93-гӀа шу долаш ва са да. Тахан тӀехьа цу дийшача наха кара хургда из. Даьллахь, воккха ва хьо, ма леладе ер, царца лерхӀам бе беза яхаш. Даьла возалора, из мо къонахий дукха хургбий вай мехка. Цу наха эхийта, Везан Даьла, фу леладу хьо оаха аьнна. Тахан дийша нах ба яхараш, наха духовный пища чуехк оаш, ер хьарам да, ер хьанал да яхаш. Шоаш къоастадац оаш. Къоастадац оаш уж хӀамаш. Хьана доагӀаш дий, адресно шо цӀераш яха езаш дац шо, мехка довзаш да шо. Довзаш. Дала, Веза хинна волча Дала ше балийна долда шоана оаш шоаш хьайига из хьарам. Дала балийна. Цхьан сага тӀехьа тӀоараш детташ лелаш нах да шо. Цхьан сага тӀехьа. Везан Даьла, фу леладу хьо оаха аьнна, Даьла, къона ер де йиш ма яц аьнна, цхьанне алац оаш. Со фу ала гӀерт аьлча, тахан къаьстта вай депутаташта, тхьовра со хьалха къамаьл даь Ахьмад-Башира, тха председатель Совета тейпа ингушского народа, укхо зачитать даь обращени, тхо около 100 тайпа саг ва укх чу вӀашагӀкхийтта. Из цо яь обращени массанеца согласовать даь, цо цхьанне язъяь яц из. Тхо массаварг раьза волаш. Цу обращенена тӀехьа тӀадоагӀаш къамаьл, аз а, укх сол хьалха къамаьл даь Ахьмад-Башира даь къамаьл. Дехар дар са шуга, депутаташ да яхаш дола 32 саг. Дикача къонахий цӀи яьккхар укх Ахьмад-Башира. Дала гешт долда Дарсигов Мусай, хоза цӀи яьккхар. Богатырёв Бембулат, ираз долаш вахалва из. Закон о реабилитации дагара къахьийга Къоастой ИбрахӀим ва, кхыбараш ба. Тахан цар цӀи йоаккх гӀалгӀаша, йизза цӀи. Дийшача наьха хоза цӀи йоаккх, ялсмале лойла царна. Саьлмарзий Махьмад хьо ва, Чалдара Хьажий Хьусен хьо ва, кхывар хьо ва, къонахий болаш, бакъдунен чу дӀабахаб уж, шоай цӀи а йоаккхаш. Царга а хьажа, тахан леладечунга хьажа. Везан Даьла, низ балахь сона тахан ер хӀама чакхдаккха аьле, уйла е, боккъала гӀалгӀай къаман хӀама толха ма де. Толха ма де. ДӀаделча дӀаэц. Нохчех бехк баха безаш бац, вокхача лоалахоех бехк баха безаш бац. ДӀалураш вай да, дӀателараш дагӀараш вай да. Вай аьлча шо да. Шо парламенте дагӀараш да. С 2013 года шугара укх къаман зе мара баьнна дац. Оаш мел яь голосовани укх 15 шера хьийза, укх ялх-ворхӀ шера, особенно оаш деш латтар, чот йоацаш чӀоагӀа зе да оаш деш латтар. Кхы хӀама дац шуга ала, уйла е дукха даха, уйла е. Шуца массанеца гаргало хоаде, кхыдар де са кара дац, но ам бакъда, ӀотӀахьежар АллахӀ ма вий, шо 32 саг гаргало йоацаш нагахь гӀалгӀа саг вац вай. Мога-могаш са аьннар оттача, тахан шо цу тептар тӀа латтача хана, шуца гаргало ма е аьнна, кхайкарал дергда оаха укх чу мел волчо. Шуца гаргало ма е. Йолчун цура хийра йоаккхаргья. Кхы хӀама дац ала. Дала барт цхьа лолба вай.